Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor di Time Out pa nos un gran honor tin hunto cu nos un di nos corredornan di distancia largo elite. Nos ta referiendo na señor Alex Hodge cu kende nos lo bay conversa riba loke ta haciendo na e momentonan aki pa preparando su mes. Nos ta bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu señor Alex Hodge. Televidente bon bini, danki, bon bini no, danki pa ta hunto ku nos, nos hunto ku señor Alex Hodge. Alex, bon tardi. Bon tardi, bon tardi Claret. Tremendo. Danki pa tin mi un bia mas den bo, den bo programa. Comenzá un par di cortá y maishi ku nos mira o, pero great. Nos ta tende ku bai un leshon. Konta nos kon esaki bai, dikon, kiko bo, no, no lo bai e? No, ma hay un, un lesión en na mi pia links, di mi batati pia. Ja, mi tata bes haciendo par di trainingnan interval cortico. Y bo mes sa den e interval cortico ne ta tiki peligroso pasobra bo ta bayendo hopi lihe, no? Y tambe ta depende unda bo a escoge pa haci e training. Pa mi mas el den un caminda cu no ta adecua pa e speed ey, anto bo mes sa bo ta coge bochtnan, anto Kos un kos ke otro, haña doló den ban di pia, mester stòp di bia. Wow, wow. Awor konta nos kon leu bo ta ku e leshon ei awor aki? Wèl, e leshon a pasa ongeveer un dos luna i mei pa tres luna pasá nei. Mi tin ongeveer un dos luna ku e fisioterapista na mi trabou mes, anto el a logra lòs òp e problema ku mi ta tin ku e pia. Kiko tabata, kiko tabata eksaktamente? Wel, e ta un spier den mi batati pia nano cu a supuestamente la lock. Fa asina anto e fisioterapista a keda massage, los e op, los e op, anto despues mi por a haci par di exercise nan tiki tiki, cana core, cana core te unda mi ta bek cien por cent bek na coremento. Un stoute spier is dat, hè? Sorry? Un stoute spier. Un stoute spier, el a, el a, el a, el a tranca mi. E plan, e plan. Mi ta imagina mi, pasobra cu no ta easy tampoco pa bo sali for di dje, bo tin cu poco poco bo tin cu cariciel, nan ta bisa. Correcto. Anto si bo ta un, si bo ta un hende cu constant bo ta core lihe, bo mester adapta bo mes pa bo sa trek un tiki terug anto tuma e cosnan poco poco, no? Bo ta sinti Si no so bo ta sali peleacion. Bo ta sinti cu bo ta mehorando awor aki? Sí, sí, sí. Mi ta coriendo 60 minuut bek sin, sin niun problema, sin niun molester. Mi a haci un par di intervalnan bek, mi no ta sinti e problema tampoco, ke men e ta hopi bon, bayendo di bon caminda. Riba kico bo ta concentrando awor aki? Awoki, den ultimo un luna y mei pa dos luna ne, mi ta ta concentrando riba e otro spiernan cu mi tin, ke men mi, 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 mi abs, mi lomba, mi, mi Mi ful mi pia ke mi a matrin basta pisa den e gym y awor ki ta gewoon bek pa e korementu no. Ke mi hopefully ya e pianan tin tiki mas forsa anto ku mi por pusha tiki mas duro. Net mi tin puntra bo ki dia bo ta race ready? Ah, esei ta bai ta 2024. Ok. Ki bo tin? Kiko ta pasa ku mi tabata mi tabata tin una una un maraton hopi importante pa mi ku tabata esun di Spaña, Valencia. E tabata un maraton ku lo pasa den dia 3 di december ku unda unda tur e top koredornan ta bai ta atrobe, Bekele, tur e esunnan ku tin mane rekordnan den Europa nan lo ta enanan pa hasi nan ultimo tryouts pa nan por logra e Olympische Spelen na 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 Parijs den 2024. Pero mirando ku e leshon a pasa anto e tempo ta hopi kòrtiku pa mi por bou op e e endurance ku e speed pa mi yega na e maraton ku mi mester a zeg af esaki. Bo ta sinti bo ta bai yendo dilanti si den bo rekuperashon? Ai si, ai si, di unda ku mi tabata ta ku mi no por a ni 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 kore, ni ni mi por a tira bon bisa djes stap, ya mi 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 batati pia ta ta gewoon sinti mane algo skerpi ta ta gewoon hinkando mi, ku mi mester a stop. Awoki mi no ta sinti esei mas, mi no ta nan mas, ke men mi ta den bon kaminda. Nutrishon ta hunga un ròl tambe? Ah, ah, con bo laga, si, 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 si. Mientras tanto cu mi ta bezig ta train gym p'eseinan, mi ta usando proteina, dus whey protein, pa mi por, bo sa, build up mi musculonan bek, haci nan gezond. Tur ora cu mi gasta hopi likido kico, mi ta, mi ta reboost mi mes cu electrolytes, ke men continuamente mi ta keda feed mi, mi curpa bek pa nada no bay robes. Awor aki nan nan bo ta ban bisa kuantu por siento bo ta rekuperá kaba segun bo? Segun mi mi ta kalkulá una un 70 pa un 70 por siento paso ainda mi no a hasi e e speednan ku mi ta baha bou di tres minüt pa kilometer ke men esei mi tin ku wak ainda. Awor ku mi ta kuriendo tres tres trinta pa kilometer ke men pon speed i e ta basta bon pero mi tin ku baha e bèk na tres djes tres zero sinku dos 55. Asina bo tabata, wow. Televidente, laga nos hep un time out cortico si ora nos bin back nos tin mas cu e campeon kinan di carrera largo, nos amigo Alex Hodge. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Alex Hodge. Alex, riba kiko bo ta konsentrando awor aki? Ya, pasobra nos a tende ful e historia di di leshon, bo ta bezig ta rekuperando, bo ta wak bo loke bo ta kome. Awor aki nan, kiko bo ta, ban bisa, bo di bo ta 70% kla. Kiko di e 30% bo ta bezig awor aki? Awoki mi ta letterlijk, wanneer bo bisa Claret, mi ta bezig ta train e strength, strength training, mi ta bezig ta train mobility, mi heup, mi heup ke zijn e movement di heup. Esei mi ta bezig ta train awoki, sowieso e focus 100% awoki ta e marathon. Ke me nan mi ta mi ta keda te ora mi por logra mi logra lokual mi a bisa na e komienso. E focus ta marathon ke men manera ku mi mi ser 100% bek ku mi ta 100% bek den den e training den tur kos mi ta bai straight pa e marathon. Mi ta kuminsá ku un half marathon promé despues mi ta bai bek na e full marathon. Tremendo, tremendo. Wak, segun bo coach, segun e personanan ku ta yuda bo, kiko a okashoná e leshon aki? Um, ja, maar neem het bisa, uno maar escoge pa hacer training, no? Que men, um, Esei so, esei so, no? E tin nada te ver ku e física di bo pia of bo nutricion? No, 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 no. No, no, no. Paso dos, dos siman prome mi a hasi e carrera di, um, di Metafit, no? E 5 kilometer, no? Okay, okay. Y mi tata, mi, mi tabata bon, mi tabata bon. Ta gewoon, um, unda mi a escoge pa hasi training, um, E bògnan ku bo tin ku hinka den otro pa bo por pa bo sigui e ta ta muchu muchu kompliká pa e spier. Ke men ora mi a trapa bira skina ya ya mi a mester stòp. Laga nos mara e 30% na tempu. Aki kuantu tempu lo bo ta den top form atrobe? Wèl, mi a kalkulá pa den februari mi ta 100% bèk unda mi mester ta. Mi ta tumando e mi ta tumando e ultimo tres, cuatro luna aki pa mi gewoon herstel mi mes 100% anto go for it. Mentalmente, unda bo ta awor aki? Mentalmente mi ta contento cu mi no tin dolor na mi pia mas. E ta, e ta, e ta un cos cu wow. Bo, mi, prome mi, mi no, mi no a pensa cu mi por a get rid di dje, mi a kere cu mi a skeur un musculo of algo asina, pero blijkbaar no ta asina. Cu un par di sesion mi a bay sacrificio, ta hopi bon, ke men e mente ta, mente ta limpi, e mente ta gewoon pensa p'e marathon. E nan mi ta. E marathon di, di Spaña? Spaña, Spaña a cancel. Spaña ta den december. Ke mi no por bai. No por bai mas, ok. Mi tin ku escohe pa algo den februari bai bai dilanti. Ok, pasobra bo tin half marathon na Aruba tambe, na maart. Mi tin half marathon na Aruba, esei ta den maart segun mi, mi lo ta kla p'esei. Ah, e ora bo ta kla? E ora mi lo ta kla p'esei, si, si, si. Mi ta graba e pida aki, mi ta graba e pida aki, pa mi recorda bo. Tremendo, tremendo hermano. Tende? Nos tin confiansa den bo, nos sa, nos sa con serio bo ta. Y bo no. Mesa, nunca, nunca, nunca ta give up, no. Bo tin cu keda cu e lucha te dia bo logra bo meta. Nunca give up riba bo meta. Nunca give up riba bo meta. Wow. Bo por konta hendenan ku ta kuminsá kore òf ku ta koriendo ku bo, e la impone e drama ku bo pasa den ku ese ku ku bo leshon. Bo sa ku ta ku ta lástima si, kore? Si, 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 si. E, bisa bo bera Claret, sa ki ta e promé bia den tres, kuater aña mi a leshon, bo sa. Promé bia. Wow. Sa ki ta e promé leshon ku a stòp mi, lèterlik. Nunka mi ta tin, nunka mi a leshon. Never. Sa ki ta e promé leshon ku a lèterlik stòp mi. Feitelijk ta e. Awor ku mi tin ku letterlijk let op kiko mi ta hasiendo bon pa mi no pasa dor dje mas, pasobra ta kita hopi tempo di lokual mi tin ku bai hasi. E lugar ku pa trainingnan e ta di yen di bògt asina nan, dus no ta un lugar ideal pa bo traina yori? No, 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 ta, wèl, pa ami ta diferente pasobra e speed ku mi ta mi ta kore ta hopi ta hopi duro. Ke men si bo ta kore bou di tres minüt pa kilometer den un interval, bo ta bende hopi duro, bo no por bai hasi manera bògnan straño anto kere ku e ta bai sali bon. Comprende? Manera den stadion e ta manera oval, ke men bo no ta sinti e bògnan. Bo comprende? Se ta diferensia entre stadion ku den den kaya, ke men ya, se ta lokual e tabata eigenlijk. Spera e stadion ta habri pa prome ku fin di aña ku nos por sigui eherse nos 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 entrenamentonan lihenan ku nos tin. Wow, wow, wow. Ken ta, ken ta e fysioterapeut ku yuda bo? Brown Manual Therapy. Ok. I mi tin, mi tin kuater aña ku mi a kaba ke men. So no ku ta volg mi riba mi Facebook page, si nan wak riba dje nan ta wak Brown Manual Therapy. I e manera aki ta hopi, e tin hopi knowledge i el a yuda mi den, den, den tur kos. Den tur ku mi ta tin, den mi, mi ta tin dolor di lower back, El a dreche sin stop mi train mi trainingnan, mi ta tin abou di mi pia e plantar fasciitis of algo asina, el a logra los op esei sin cu mi mester a haña hangua paso hopi hende ta bay tuma hangua pa los op e problema ey, pero esei a bay gewoon via man, manual. Ke men loke op Brown Manual Therapy pa mi e ta the best on the island y yeah, that's it. Tremendo, televidente, wow, sa ki ta un No cualkier atleta, no stop atleta ta den di distancia largo, que haye cu lesion, haye cu otro parti cu camas por ta e no biba y pensa que lo pasa den, pero ya, esey ta bida, bo ta bo por pasa den cosnan inespera y mira con positivo nos amigo Ahocha keda a pesar di e dolor que el a sinti, a pesar que sa ey por ta lo miyo e core bek, tur esey el a el a e ta ganando nan. E ta e ta casi yega na su recuperacion total, nos ta spera ke logra esey tambe. Y nos mira un Hodge den 2024 manera ke tabata den comienzo di 2023. Hermano, danki pa tabata cu nos, hopi pasenshi, sigui ke trabao ruman, don't don't quit, mi sa cu bo no ta un quitter, pero nos ta spera hopi di bo. Thank you.